Thiab yam li ntawd nws puas ua rau koj vwm thiab? No, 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 nws tsis ua cas, kuv tswj tau kuv tus kheej thiab. Koj puas muaj qhov curfew? No. Koj yeej tawm tas mog los? No, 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 kuv kuj tsis ua tab sis thaum twg uas lawv plan kev tas kuv yeej rov qab mus kuv hoob txaj. Koj puas mus pw uas ntxov? Kuv puas mus pw ntxov? No, no, tej zaum kuv yuav pw 11 moos, 12 moos, 12 moos los. Thaum koj pw no koj puas looj pajamas thiab? Koj nug mus deb dhau lawm, yog kuv hlub kuv xav tias koj hnav pajamas na. Kuv hnav yam uas kuv feel good xwb. Koj tsis ua lub crazy tsav liab qab ploog pw saum txaj los yog? Kuv tsis crazy os. Koj puas yog ib tug txiv neej yawg uas coj kev cai thiab? Kuv uas kuj tsis coj kev cai thiab uas lub sij hawm no kuv kawm tau ntau txoj uas kev cai thiab uas kuv ib tug neeg xav tau ntau yam heev. Koj hais li koj, koj Maiv Xis thiab Maiv Lauj puas tau? Koj txhais tau cas? Kuv hais tias koj puas tau ua rau Maiv Xis thiab Maiv Lauj no? Kuv tsis understand koj question kiag li. Koj yeej paub tias kuv hais tsis yog no. No. Txiv neej yug ib vas thiv no kuv ib Maiv Xis Maiv Lauj xya yim zaug tiam lauj. Kuv tus Vajtswv, kuv tsis qhia qhov tseeb rau koj xwb. Ok, ok, ok. Koj los koj yeej hais tau ntau zog thiab. Koj tsis xav paub tej yam khoom ua ntau mas hais txog ntawm koj. Tsis muaj zaug koj xav txog poj niam es koj ua Maiv Xis Maiv Lauj los? Kuv paub lawm, kuv paub tias koj hais cas lawm, kuv yeej paub ntag. Txiv neej yawg rau txiv neej yawg koj yeej tsis tau Maiv Xis Maiv Lauj los? Koj puas xav txog tej poj niam ntawd, koj puas xav txog li uas Maiv Puv lauj los yog? Kuv yog tias koj xav ces nws kuj txawv thiab. Kuv xav tias txhua leej txhua tus nyob hauv lub nplaj lub khwj no lawv yeej ua muaj ntau yam xav nyob saum lawv lub hlwb thiab. Nws normal. Julie Chen los tus pog pob txha loj los? Kuv ua, kuv paub lawm, Kelly Hu na. Kelly Hu. Koj txhais tau Kelly Hu. Peb tsis tau coj nws mus pem lub chaw Scores. Koj puas tau mus rau pem Scores li? Oh my God. Oh yeah. Ok, ok. Tshuav yog kuv paub tias koj txhais tau cas lawm. Li mas txhua txhua tus neeg yeej paub hais tias Scores dab tsi. Koj zoo xav mas zoo tag tag li, peb tsis tau mus pem Scores na. Kuv paub tias koj hais tsis mas. Nyob hauv daim movie thaum xub zoo li tham txog about scoring xwb. Movie, movie yog movie na, koj puas tau saib rau porno li? Kuv kuj tsis tshua saib thiab. Koj yeej pom rau porno nyob qhov twg lawm puas yog? Ok, yeah, yeah, kuv kuj tau saib me cov thiab. Koj nug ntau dhau lawm. Personal talk los? Koj tso rau kuv xwb pob, kuv yuav sawv tuaj thiab kuv los muab koj check kom pem koj ntag koj paub, yog koj tsis saib kuv na. Koj txhais tau cas koj yuav tsum saib porno xwb, koj saib Jenna Jameson puas yog? No, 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 kuv tsis saib tab sis kuv tsis paub cov npe uas tab sis yeej muaj thawj thawj zaug uas lawv kuj saib cov uas porno ntawd thiab rau lawv txoj kev lom zem. Yog, yog lawm ntag, tsis txhob yuav txaj muag li hais tsis tau koj saib porno. Es kuv saib xwb es kuv yuav ua dab tsi, niag tsov tom. Koj tsis hle koj lub cim thiab koj yuav ua lub ib puas yog? Koj tseem xav tias kuv ntseeg koj thiab los? Kuv xav ntsib ib tug neeg uas saib porno thiab tsis muab nws lub cim hle hauv na. Koj saib porno ib leeg xwb los koj saib rau koj cov phooj ywg na? Oh my God. Koj puas saib porno nrog koj cov friends thiab los tsis saib na? Ok, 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 tsuj tsuj li no xwb. Ua txhob tawm, koj puas saib porno koj ib leeg xwb na? Tsum kiag, tsum kiag. Patrick, peb muab cov Tera Patrick video. Oh my God. Txhob, txhob ua no, nej mus deb dhau lawm. Koj puas tsuaj kiag na? No, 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 nej tsum, nej tsis txhob tham txog porno, txhob tham txog Maiv Xis Maiv Xis Maiv Lauj na. Koj paub tias koj zaj nkauj She Bang He Bang, koj paub tias lawv tham txog dab tsi na? Yog lawm, koj paub tias She Bang yog dab tsi na? Of course, kuv paub mas. Koj paub qhov ntawd nws txhais tau cas los? Of course, kuv qhov ntawd txhais tau cas. Peb mus rau sab pem koj yeej paub tias koj ua dab tsi puas yog? Koj yeej paub lawm, yog koj yeej paub lawm. Well, honestly, kuv ua txhua leej txhua tus thaum lawv seev cev mas lawv seev cev uas txawv rau zaj nkauj. Kuv ntseeg tsis tau tias ib tug neeg uas txawj ntse npaum li koj thiab nws tsis Maiv Xis Maiv Lauj li thiab nws yuav hu zaj xoom hu ua She Bang. Ok, ok, kuv understand, kuv understand. Nws txaus ntshai heev li. Ok, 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 ok. Thiab thaum koj nti koj lub uas pob tw, thiab koj cov uas plaub na. Ok, ok, kuv tsuas muaj kev lom zem rau kuv tus kheej xwb. Yog, koj kuj muaj kev lom zem Maiv Xis Maiv Lauj no koj tus kheej puas yog ntawd? Yog lawm, yog lawm, kuv Maiv Xis Maiv Lauj. Ok. Qhov ntawd tsis muaj qhov twg li ntag. Na koj paub tias lub bomb yog dab tsi puas yog uas yog lub pob tw, lub pob tw. Qhov chaw mos. Yes. Ok, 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 ok.